Zabuli ekyenda n'emu. Anyakwikara mu kiikaro ky'ensita eky'Ogu Anyakuli haiguru muno, nuwe araikaraga mu kiituuru ky'Ow'obusobozi bwona. Ndigamba ha Mukama nti, Ogu nikyo ky'okwebingamu kyange n'ekikomero kyange, Ruhanga wange ou ndukwesiga. Baitu nuwe arankizaaga endubatira y'omuhiigi n'orufu orwita abantu. Aranswekaga n'ebyoya bye, kandi omunda y'amapapa ge nuho ndayebingaga. Amananu ge niyo ngabu yange, nugo gandinda. Tinditiina ekinyakutiinisa eky'ekiro, n'obwekuba engobe eyegenda nyamusana, orufu orugenda omu mwirima, n'obukwakuba okuhwerekereza okumaraho omu ihangwe. Abantu rukumi baligwa ha rubaju rwange, kandi kakumi ha mukono gwange ogw'obulyo, kandi ndisunga n'amaiso gange, ndirora empeera y'ababi. Baitu iwe mukama, niiwe ky'okwebingamu kyange, onfoire, mmufoire ogu anyakuli haiguru muno ekiikaro kyange, akabi koona tikalimbaho. Kunu busaho omuhito oguulirra haihi n'eheema yange, baitu aliragira bamalaika be hali nyowe, okundindaga omu mihanda yange yoona. Barankwatirraga n'omu mikono yabo, ntahende ekigere kyange ha ibaale. Ndirubatira entale n'empoma, entale ento n'enjoka ndibiteera hansi n'ekigere kyange. Baitu antaireho okugonza kwe, nikyo ndimujunira. Ndimunyumiza haiguru, baitu amanyire ibara lyange. Alinkunga nanyowe ndimugarukamu. Ndaikaraga nawe obwomeezi obw'ebiro ebingi. Ndimujuna nimmutaho ekitiinisa. Ndimwigusa obwomeezi obw'ebiro ebingi, kandi ndimwoleka okujunwa kwange.